Le rideau s'ouvrit d'un coup sec. Et le monde s'effondra en un instant. « Qu'est-ce que vous faites » criai-je. Le cœur battant. Tandis que mes mains tremblantes tentaient de cacher mon corps à moitié nu dans la cabine d'essayage étroite. Ses yeux verts perçants comme les vagues de la Méditerranée, me fixèrent avec une intensité qui me coupa le souffle. Et je sus que rien ne serait plus jamais pareil. J'étais arrivé à Barcelone il y a 2 semaines, fuyant les rues grises de Paris et les souvenirs amers d'une rupture qui m'avait laissé en miettes. Juliette. C'était mon nom. Une Française de 28 ans, avec des cheveux châtains ondulés qui tombaient en cascade sur mes épaules, et un cœur qui battait encore au rythme des regrets. J'avais loué un petit appartement dans le quartier gothique, entouré de ruelles pavées où l'air embaumait le jasmin et les tapas fraîchement préparés. La ville m'avait accueilli comme une amante généreuse, avec ses plazas animés et ses plages où le soleil caressait la peau comme une promesse de renouveau. Ce jour-là, j'errais dans les boutiques de la Rambla, cherchant à me distraire de mes pensées sombres. Une robe rouge vif avait attiré mon regard dans la vitrine d'une petite boutique nommée El Sueno. Un nom qui signifiait « le rêve » en espagnol. Elle me rappelait les flamencos passionnés que j'avais vus la veille au soir dans un tablao caché. J'entrai. Le tintement de la clochette annonçant ma présence. Et une jeune femme derrière le comptoir leva les yeux vers moi. Émilie. Son nom était brodé sur son badge. Et elle avait ce sourire timide qui illuminait son visage olive, encadré de boucles noires courtes et rebelles. 27 ans. Peut-être. Avec une silhouette athlétique forgée par les randonnées dans les montagnes catalanes. Et un accent français teinté d'espagnol qui trahissait ses origines mixtes père français. Mère barcelonaise. Bonjour. Mademoiselle. Puis-je vous aider ? Demanda-t-elle en français. Comme si elle avait deviné ma nationalité à mon allure parisienne. Je hochai la tête, un peu surprise. Et elle me guida vers les cabines avec une grâce naturelle. Essayez-la. Elle vous ira à ravir. Dans la cabine, je me débarrassai de mes vêtements, me sentant vulnérable sous la lumière tamisée. La robe glissait sur ma peau comme une caresse interdite. Et je me tournai vers le miroir, imaginant une vie où je pourrais danser sans chaîne. C'est alors que le rideau s'ouvrit. Émilie se tenait là, un cintre à la main, comme si elle avait voulu me proposer une autre taille. Mais son regard s'attarda, pas sur la robe, mais sur moi. Sur mes courbes, sur la cicatrice discrète sur mon épaule gauche. Souvenir d'une chute d'enfance. Le temps se suspendit. Pardon. Je ne voulais pas, balbutia-t-elle, rougissant jusqu'aux oreilles. Mais au lieu de refermer le rideau, elle resta figée. Et je vis dans ses yeux quelque chose de plus profond qu'une simple erreur. Une étincelle. Une reconnaissance mutuelle. Comme si nos âmes s'étaient déjà rencontrées dans une vie antérieure. Je ne sais pas pourquoi je ne criais pas plus fort. Peut-être parce que son regard n'était pas intrusif, mais admiratif, presque tendre. Ce n'est rien, murmurai-je, le cœur en tumulte. Elle referma enfin le rideau, mais l'air entre nous avait changé. Chargé d'électricité. Le soir même, alors que je quittais la boutique avec la robe sous le bras, elle m'interpella. Attendez. Juliette. C'est ça ? Vous avez oublié votre foulard. Comment connaissait-elle mon nom ? Ah. La carte de crédit. Elle me le tendit. Nos doigts se frôlant. Et elle proposa, si vous voulez. Je connais un endroit où on danse le flamenco authentique. Pas pour les touristes. J'hésitais. J'étais venue à Barcelone pour guérir.
Pas pour risquer mon cœur à nouveau. Mais ses yeux verts me suppliaient. Et je cédai. D'accord. Demain soir? Ainsi commença notre histoire. Les jours suivants furent un tourbillon de découvertes. Émilie me fit visiter les recoins secrets de la ville, les jardins cachés du parc Güell, où les mosaïques de Gaudí scintillaient sous le soleil. Et nous parlions pendant des heures de nos vies. Elle, graphiste freelance, avait quitté Paris pour embrasser ses racines espagnoles après une enfance ballottée entre deux cultures. Moi, professeur de littérature, fuyant une ex qui m'avait brisé le cœur en me trompant avec un collègue. Nos promenades se transformèrent en confidences. Sur la plage de la Barceloneta, les pieds dans le sable tiède, elle me raconta ses rêves d'artiste, et je lui parlais de mes poètes préférés, Baudelaire et Rimbaud, dont les vers résonnaient en nous comme des échos de nos tourments intérieurs. Un soir, sous les étoiles, nos mains se trouvèrent, et le premier baiser vint naturellement, doux et salé comme l'air marin. Mais au fond de moi, une ombre planait. Émilie semblait parfaite. Mais je sentais qu'elle cachait quelque chose. Ses appels téléphoniques mystérieux. Ses absences soudaines. Je chassais ses doutes, me laissant emporter par la passion. Nous faisions l'amour dans son petit appartement surplombant la Sagrada Familia. Nos corps entrelacés comme les tours inachevées de la cathédrale. Symbole d'un amour en construction. Pourtant, le destin, ce farceur cruel, préparait son coup. Un après-midi, alors que nous flânions dans le marché de la Boqueria, je vis son visage pâlir à la vue d'une femme élégante approchant. « Émilie. Ma chérie. » dit-elle en l'embrassant sur les joues. C'était sa mère. Mais quelque chose clochait. La femme murmura quelque chose en espagnol, et Émilie se raidit. Ce soir-là, elle m'avoua une partie de la vérité, elle était fiancée à un homme. Un arrangement familial pour sauver l'honneur, dans une société encore conservatrice. C'est compliqué. Juliette. Je t'aime. Mais mon monde s'écroula une seconde fois. La trahison, ce venin insidieux, s'infiltrait dans mes veines. Comment avait-elle pu me cacher cela? Nous nous disputâmes. Des mots durs fusèrent comme des flèches. Et je partis en claquant la porte, les larmes coulant sur mes joues. Les rues de Barcelone devinrent un labyrinthe de douleurs. Je marchais sans but, le cœur en lambeaux, repensant à chaque moment partagé avec Émilie. Comment avais-je pu être si naïve? La ville, autrefois magique, me semblait maintenant hostile, avec ses touristes insouciants riant aux terrasses des cafés. Je rentrais chez moi, m'effondrant sur le lit, et pleurais jusqu'à l'aube. Le lendemain, Émilie m'appela, sa voix brisée par les sanglots. Juliette, laisse-moi t'expliquer. Ce n'est pas ce que tu crois. Je raccrochai. Mais son message suivant me hanta, rencontrons-nous à la Plaza Real. S'il te plaît. J'y allai. Contre toute raison. La Plaza, avec ses palmiers élancés et ses fontaines murmurantes, était un havre de paix au milieu du chaos urbain. Elle m'attendait sur un banc, les yeux rougis, tenant un bouquet de roses rouges comme la robe qui avait tout commencé. « Je suis désolée, » murmura-t-elle en s'asseyant près de moi. « Ces fiançailles datent d'avant toi. C'est une tradition familiale. Mais je n'aime pas cet homme. C'est toi que j'aime. » Ces mots me touchèrent. Mais la méfiance persistait. « Pourquoi ne m'as-tu rien dit ?» demandai-je. La voix tremblante.
Elle soupira, racontant son histoire, élevée dans une famille catalane conservatrice, où l'homosexualité était un tabou. Son père, français libéral, l'avait encouragée à explorer, mais sa mère insistait sur un mariage arrangé avec un cousin éloigné pour préserver l'héritage. Émilie avait accepté par faiblesse, espérant rompre plus tard. Je pensais avoir le temps, avoua-t-elle. Puis je t'ai rencontré, et tout a changé. Tu es ma lumière, Juliette. Je la crus. En partie. Nous nous réconciliâmes sous les arcades de la plaza, nos lèvres se retrouvant dans un baiser passionné qui effaça temporairement les ombres. Les semaines suivantes furent un mélange de joie et de tension. Nous vivions notre amour en secret, évitant les regards indiscrets. Émilie me présenta à ses amis artistes, et nous dansions jusqu'au petit matin dans des clubs underground où la musique pulsait comme nos cœurs. Mais le conflit intérieur d'Émilie grandissait. Elle repoussait la date du mariage, prétextant des problèmes de travail. Mais sa mère devenait suspicieuse. Un soir, lors d'un dîner familial auquel j'avais été invitée comme une amie de Paris, la tension explosa. La mère d'Émilie, une femme aux traits sévères et aux cheveux noirs noués en chignon, me scruta avec méfiance. « Vous semblez très proche », commenta-t-elle en servant le paella. Émilie pâlit, et je sentis sa main serrer la mienne sous la table. Plus tard, seule avec moi, elle craqua, « Je ne peux pas continuer comme ça. Je dois choisir. » Le choix vint plus tôt que prévu. Son fiancé, un homme nommé Carlos, charmant mais conventionnel, découvrit nos messages. Il confronta Émilie dans un café du quartier de Gracia, et elle lui avoua tout. La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre dans la famille. Sa mère l'appela. Furieuse, « Tu nous déshonores. Pense à ton père. À notre nom. » Émilie rentra en larmes, me racontant la scène. Il me force à choisir, eux ou toi. Je la serrai dans mes bras, murmurant des mots d'amour. Mais au fond de moi, je craignais le pire. Notre amour, si pur, était menacé par les chaînes du passé. Pour apaiser les tensions, nous décidâmes de partir en week-end à Montserrat, la montagne sacrée aux falaises escarpées. Là, au milieu des monastères anciens et des sentiers bordés de pins, nous retrouvâmes une paix fragile. Assise sur un rocher surplombant la vallée, Émilie me prit la main. « Juliette, je veux être avec toi. Pour toujours. » Ces mots étaient un baume. Mais la réalité nous rattrapa. De retour à Barcelone, une lettre attendait Émilie, son père, malade, la suppliait de ne pas briser la famille. Le dilemme la rongeait, et nos nuits devinrent agitées, marquées par des disputes passionnées. Un soir, après une querelle particulièrement violente où j'avais accusé Émilie de lâcheté, elle disparut. Je la cherchai partout, appelant ses amis, arpentant les rues. Mon cœur se serrait à l'idée qu'elle m'avait abandonnée. La trahison. Encore une fois. Mais au petit matin, elle revint, les yeux gonflés. « J'ai rompu les fiançailles », annonça-t-elle. « Pour toi. » La joie m'envahit. Et nous nous aimâmes avec une ferveur renouvelée. Pourtant, je sentais que ce n'était pas fini. La famille d'Émilie ne pardonnerait pas si facilement. Les conséquences ne se firent pas attendre. La mère d'Émilie coupa les ponts, refusant de la voir. Son père, affaibli par la maladie,
Murmura des regrets au téléphone. Mais la pression était trop forte. Émilie perdit son emploi dans la boutique familiale. Et nous nous retrouvâmes à lutter pour survivre. Je proposai de retourner à Paris. Mais elle insista, non. C'est ici ma vie. Avec toi. Nos jours devinrent un combat quotidien, teinté de tendresse. Nous louâmes un studio minuscule dans le quartier de l'Eixample, où les immeubles modernistes de Gaudi nous rappelaient que la beauté naît du chaos. Émilie reprit son travail de graphiste. Et je donnais des cours de français en ligne. Nos soirées étaient des oasis d'amour, des dîners improvisés avec du vin catalan, des rires partagés sur le balcon, observant les lumières de la ville. Mais les fissures apparurent. Émilie recevait des appels anonymes, des messages haineux de cousins éloignés. La société espagnole, malgré ses avancées, gardait des poches de conservatisme, surtout dans les familles traditionnelles. Un jour, en rentrant, je la trouvai effondrée, un lettre à la main. Mon père est à l'hôpital. Crise cardiaque. Ma mère dit que c'est ma faute. La culpabilité la dévorait. Je la consolai. Mais elle s'éloigna progressivement, passant plus de temps seule. Nos étreintes devinrent rares, comme si un mur invisible se dressait entre nous. Je t'aime. Mais je détruis tout, murmura-t-elle une nuit. Le point de rupture vint lors d'une visite à l'hôpital. J'attendis dehors tandis qu'Émilie entrait voir son père. Des heures plus tard, elle sortit, le visage pâle. Il veut que je revienne. Que je répare. Sa voix se brisa. Juliette. Je ne sais plus quoi faire. Ce soir-là, la dispute éclata comme un orage. Tu vas me quitter pour eux? Après tout ça, criai-je. Les larmes coulant. Elle secoua la tête. Mais ses yeux trahissaient le doute. C'est ma famille. Sans eux, je suis perdue. Je partis, claquant la porte, errant dans les rues nocturnes. La trahison, ce spectre familier, me hantait à nouveau. Comment notre amour, si profond, pouvait-il être si fragile? Je me réfugiai dans un bar, buvant pour oublier. Mais les souvenirs affluaient, nos premiers regards, nos baisers volés, nos promesses chuchotées. Le lendemain, Émilie m'envoya un message, viens à la Plaza Catalunya. Il faut qu'on parle. J'y allai, le cœur lourd. Elle m'attendait près de la fontaine, les mains tremblantes. Juliette, je t'aime plus que tout. Mais je dois partir. Pour guérir ma famille. Peut-être qu'un jour, ces mots me transpercèrent comme une lame. La réaction fut instinctive, je la giflai. Pas fort, mais assez pour que la douleur se lise sur son visage. Puis, horrifiée, je m'excusai. Mais le mal était fait. Elle recula, les yeux emplis de tristesse. Adieu, ma chérie. Je la regardai s'éloigner, le monde s'effondrant autour de moi. Les pigeons s'envolaient, indifférents à mon désespoir. Comment en étions-nous arrivés là? Notre histoire, si pleine de passion, se terminait en tragédie. Les jours suivants furent un brouillard. Je errais dans Barcelone, évitant les endroits qui nous rappelaient. La ville, autrefois vibrante, me semblait grise. Je songeais à rentrer à Paris, mais quelque chose me retenait. Peut-être l'espoir fou qu'elle revienne. Un soir,
Un appel anonyme, c'était la mère d'Émilie. Elle est à l'hôpital. Venez. Mon cœur s'arrêta. Je courus, imaginant le pire. À l'arrivée, je la trouvai alitée, pâle mais vivante. Une tentative de suicide? Non. Une dépression sévère l'avait menée à une crise. Juliette, murmura-t-elle en me voyant. Je suis désolée. Sa mère, à côté, hocha la tête, les yeux humides. Nous avons parlé. Elle nous a tout dit. C'est dur, mais nous essayons de comprendre. Ce fut le début d'une guérison lente. Je restai à son chevet, tenant sa main, tandis que la famille s'ouvrait peu à peu. Des conversations difficiles. Des larmes partagées. Émilie se remit. Et avec le temps, l'acceptation vint. Les mois passèrent, et notre amour renaquit des cendres. Émilie quitta l'hôpital plus forte, soutenue par une famille qui, bien que réticente au début, apprit à l'aimer pour qui elle était. Son père, remis de sa crise, nous invita à dîner, et pour la première fois, nous nous tînmes la main ouvertement. L'amour est l'amour, dit-il simplement, citant un vieux proverbe français. Nous déménageâmes dans un appartement plus grand, surplombant la mer, où les vagues berçaient nos nuits. Émilie reprit son art, créant des illustrations inspirées de notre histoire, des femmes enlacées sous les étoiles catalanes, symbole de résilience. Moi, je trouvais un poste dans une école internationale, enseignant la littérature avec une passion renouvelée. Les conflits passés nous avaient marqués, mais ils nous avaient aussi unis. La trahison, cette épreuve, nous avait appris la vulnérabilité, la communication. Nous parlions ouvertement de nos peurs, de nos doutes, construisant un lien indéfectible. Un an plus tard, sur la plage où tout avait commencé, Émilie s'agenouilla. Juliette, veux-tu m'épouser? Demanda-t-elle, une bague simple à la main. Les larmes aux yeux. Je dis oui. Et nous nous embrassâmes sous le soleil couchant, entourés de la beauté de l'Espagne. Notre mariage fut intime. Dans une petite chapelle de Montserrat, avec la famille d'Émilie présente. Sa mère, les yeux brillants, nous serra dans ses bras. Soyez heureuse, murmura-t-elle. Ainsi, notre histoire, commencée par un rideau tiré, se termina en triomphe humain. L'amour, avec ses drames et ses joies, nous avait transformés. Barcelone, témoin de nos tourments, devint notre havre éternel. Dans les rues pavées, nous marchions main dans la main, libres enfin. Et chaque fois que je voyais une cabine d'essayage, je souriais, me rappelant comment tout avait basculé pour le meilleur.